School tongmani prai 350 ni opor chini oro worker tongo. Abo se nujak na hwnkhe chini CM elaka, oro jaga chini school bai khe cholinai, chini administration bai khe cholinai, proshashan bai cholinai, omo totally khe chapri se yago se. Omoni koinai, boni sathe sathe taboni je bortoman poristiti wngwi tongkha, apni jotono sai mano, apni sob buddhijibi, sijak sijak, tabo rajniti poristiti bahai wngwi tongkha se. Chini next generation, apni sono onek chini boyos wng thamakya. Chini next generation jara phainai, chini bwsa bwtwi jara tongnai, boni obostha bahai wngnai. Karon 2025 phaikhe khe, ei chini raya o se bisas khaiwi, onek retire ma thanikha, chini borok teacher manani tabuk songkot. TET rwui koto jona chini borok bukung bara rok master mankha hino. Karon chini bwsa bwtwi tabuk bwskango jora phai tongnai, master manani tabuk poristiti khub hamya wngwi tongkha. Boni birudde choba sabo khainai. Karon 2025, 2026 khe chini ADC totally chini borok rok onek retirement thang paikha. Chini borok, chini dophani teacher rok chini naituk se mangla, oi obostha wngwi tongkha. Oboni bagwi chini ADC emni se undevelop, develop wngya. Boni bagwi develop khainai khe apni song bisas proyojon, apni song dorkar. Thansa o apni song bisas khlai apni song chwng sahajyo ma khainai. Chwng tini oro kaisa bises nangkukmani no chini Rayabari o ILAC bisingo tongnai chini Tiprasa joto takhuk tei bukhuk chwng chakri bwsa phano wngthung, kotor phano wngthung, joto khailaijaknai. Borokno twi chwng bwskang ni bobisot, chini Tiprasa ni bobisot bo hai rokno joto bai miliwi share khailaiya hwnwi tini kaisa salsa ni kok salaimani panda nukhlaijak. O panda ni tini ni bises khai ojoma Achukphang Nokphang, bono ani khani hamjakma khulumung yapharo, teibo khulumung ma yapharo, bises khai boni jora kwrwi. O jora kwrwi phano chini TTAADC ni chari phang adong, bises khai honorable chini CEM Purno Chandra sir, bono bo haino ani sak bai thangwi kha kaham khulumung yapharo. Teibo tini o chini panda o manjakha, chini o Rayabari ni suti manjakha, poribar bai tongwi kisu phano ang yang yung poribar ni to onek kisu tong ble, khoros khaijaknai tongo, bibhinno rokom jaiti bai malaijaknai, panda nimontron sra bibhinno tongo, hai phano nirok je oro tini hall kwprwng phaimani bagwi prothom ani sak baithang wngwi kha kaham yapharo. Bises khe kok khe omo haino onek jon uansugwi phano ma uanw, tini chini Purno sir CEM sir phaikha. Ang transfer, oro tini meeting phaikhe transfer phano khai rohojaknai. Khai rohoi khakai phano baksa phainai haiya. Totally chini tabok chini uansukmung si change ma khailaisinai suja kok. Chwng 70 72 bosor phailaikha thik, bibhinno rajnitik national party bai kwrwngwi phailaikha. Yang chini regional party bo wngkha koyek bosor. Habano chini Tiprasa ni thinang bwskangni lama kwrwi chwngno kaham khe kebo society langnai kwrwi vote paikha khe chwngno sudu one time hai bebohar khai borok. Chwng srado panda o thangwi one time mai chakha, paina khe ura o thwi khibi khe pai paikha. Thik chwngno bahai bo hai kheno bebohar khaio. Haini bagwi si tini haino o ang rokno kuno giyan rw maya. Sudu share si khailaimani karon oro joto sikhito, joto lekha kwrwng mansi. Oro nirok sai ang si kukjak kuno haiya, tobe khe kok kisu share si khailainai hai si. Jehetu chwng joto Tiprasa ba kok share khailainai bahai khe bo chini tei kisa chini bukung.